TSA Amendment Bill, BJP sorkar tabukni borok tabuk sai tongo, je jaga borok Lok Sabha pass khai, Rajya Sabha pass khai maliya, tini kwtal sorkar phaimani yagulo o jaga o tabuk phainai November o tabukni je Swarashtra Montri Amit Shah tini sai tongo, Citizenship Bill pass khai rwnai. O Citizenship Bill pass khaikhe chini Tiprasani bagwi tamo wngnai? Sudu Tiprasa ya, Uttor Purbanchal ni prottek hani manwi rok, jara Nagaland o Naga, Mizoram o Mizo, Arunachal o Arunachal ni hani bwsarok, tini Meghalaya Khasi rok, Assam o Bodo wngthung, Assamese wngthung, o ha o Tiprasa rok tini dongso wng thanai. Tini nai naimani BJP sorkar, tabukni kendro sorkar, tini tamni bagwi o bill tisanai, bini sudu rajniti, bini khomotani bagwi, bini rajniti phainani bagwi, tini phatarni borok phainaino, tini oro nagorikto rwui, tini je bororok, hani bongsoni bororokno dongso khaiwi, o bono sokomorwi, bini rajniti phainani bagwi tini khai tongo. Tini singkhe gosi manai. Chwng oro o bill no chwng gosi maya. Chwng sana naio, o bill no kasu thani, Uttor Purbanchal Tripura o je chwng khai tai. Chini 12 lakh, 12.5 lakh borok tongkho. Chwng tini 12.5 lakh thansa khe khorang kha khe, tabo chini je amendment bill. Abono tebo kotor chini borokni hamya khai tongmano. Chwng kendro sorkarni biruddhe andolon khai chwng kasui mano. Aboni pore mano nukha, 8 tarik January o chwng thansa khorang khaima bai, oro Omordo bari o chini je bill Rajya Sabha, Lok Sabha pass khai kha matono, chwng o jaga lama block khainani baidho mankha. Oro Ganatantrik Porithi, Shanti Porithi khe chwng andolon khaikha, adamsa tini silai bahini tini o tabuk BJP sorkar, tabuk je chang tongnai mukhyamantri, bini netritwe tini tam khaikha, chini borok je andolon khai tongmano silai kokha. Tini sana naio, o silai kogwi, chini borok soi sat jona guli nangkha, o soi sat jona guli nangma bai, chini khorangno mwthak manglak. Tamo nwng bujok guli khaiman, chini 12.5 lakh borok khagla chabai tini tongo, agok phainai, tobo Citizenship Bill no chwng kasunai. Chwng Tripura simi ya, Uttor Purbanchal ni prottek rajyo o tini andolon cholai tongo, chwng o Tripura o tini khai tongo. Tamni bagwi chwng tini oro kono obosthan khai hwnwi chwngno chikon wngkha glak, chwngno phan norok wngkha glak. Tini o jaga chwng tini phan bwswk tongo, Tiprasani phan bwswk tong, norok tini phunugwi nai. Citizenship Bill rwkha matono nwng tini tamo muchung, Tiprasani thwi tamo phunugwi nai. Abo khe tini oro khorang, INPT ni khorang. INPT ni andolon tini kwtal ya, norok nukha, 67 ni simi, satu tisani simi, andolon khai chwng mamani, andolon khai chwng mamani, oro tamni karone mankha, tini chiri khoma bai. O jaga chwng sanaio, phadi, chwng tabuk thansa ma jora, tini sana naio, jara Tipraland dabi khainai, tini norok Tipraland dabi khai tongmano, tini Citizenship Bill pass wngkha khe Tipraland kunu meaning kwrwi nai. INPT boro NRC dabi khai tongo, o NRC jodi no dabi khai tongmani, Citizenship Bill pass khai khe, aboni kunu belong kwrwi thanai. Chwng odi kobra san tongo, mur pal san tongo, dari pharing san tongo, jodi Citizenship Bill pass wng thaka khe, je Tipraland hini NRC ni chini borok abo mani kunu lama glak. Phadi, tini jada Tipraland hanai, NRC hanai, phadi ekta bill, Citizenship Bill, abo Tiprasa bai belai khotikarok, Tiprasa belai hamya, ekta jati dongso wng thanai bill, o bill no kasuna bagwi, kunu issue yawi, kunu rajniti yawi, thansa kai chwng andolon khai bill no kasunani, phadi nogo tobongno bagwi se, chwng tini goma, gona khai, jotoni bugo khorang sokaini bai chwng andolon ma khaio. Tini phaidi, chwng sana muchungo, o jaga chwng Uttor Purbanchal prottek rajnitik dol, prottekta chhatro songothon, o Tripura o bo prottekta je INPT bodol, tamo TSF ni jotono nesutwi tini kwbangma o bono oppose khai, birodhi khai tongo. Tini oro chajak yang tongkhe, tangwi tini kendro sorkar, BJP sorkar bill pass khaiya nai. Norok tamo nai, tamo khaina muchung, chini borok sana muchungo, chini borok, tamo chini borokni birudde tini andolon khaiwi khai tongmani, chini borokni birudde bill pass khai tongmani, sana muchungo chini borok, tara BJP khainai rokno, norok tamo uansukwi BJP khai tong. Je jati dongsa khainai party, nwng tangwi tong tong.